Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Mehrîbanê Dilovanê Dilovîn. Selawat û selamê Xwedê Tealan ji bo Pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem heyanî roja qiyametê li ser bin. Godarên ezîz û hêja ez niha bi seydakî ez û seydayê me delalî qencî xweşik em hevdiran e. Seydayê me tê naskirin Mela Ebdulhemîd e. Seyda ez ne şaş bim rojekê te min re got kalkê te Mela Arif hevalê vî camêrî bû Şêx Seîdê Peyran bi sewra wî re beşdar bû û ez ney şaş bim jî niha gora kalkê te li Ezmîrê li Ezrûmê. Va tişta rast e lê ez şaş im. Hevalê hev bûn. Tedî Şêx Seîdê Kal rehma Xwedê lê bê û li apê li kalkê min bê û li mirî haziran bê. Yek ji ulemayê dor Şêx Seîd bû û gor ku yanî bavê min li me re digot yanî ew fermana wana ku derketî bi bi aliman ew jî di nêv de bû. Wanî em dibîzin. Ê carê pê re got Şêx Seîd got derbas be here Sûrî yanî û ji te wanî manî bû. Rehba Xwedê li gora wan be înşallah û li rihê wan be û hevalê wan tevahî be û li mirê guhdaran û tevahiya be înşallah. Ewana jî bi taybet seyda li ser rêç û doza Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dimeşiyan li ser û dawa mafê miletekî dikirin. Û Xwedê Teala camêrê werga di nav me de zêde bike. Ji xwe rêça pêxember jî xuya ye, vê re dibêjin sineta pêxember sallallahu aleyhi we sellem. Sineta pêxember sinê manê wê tê, weta wê tê bi mane rê, rêk, ew terîqa vê re dibêjin. Heyanî ayeta Quranê dibêje Sunnetallahi fillezîne xelew min qeblu we len tecide li sunnetillahi tebdîla. Rêka Xwedê Teala ne, hukmê Xwedê Teala ne, şopa Xwedê Teala ne, doza Xwedê Teala ne. Di roja ku dinya çî bûyî heyanî roja qiyametê ti carî şer'û û riya Xwedê Teala nêguhêrtin. Sinê jî ji xwe mena wê di zimanê erebî de tê xuyakirin bi mena rind tê û bi mena ne rind jî tê. Yanî rêçeke baş û rêçeke ne baş vê re dibê sunna û tê manê xwe jî zêde. Ji ber vê wî pêxember pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêje men senne sunneten hesene felehu ecruha ve ecru men amile biha ila qiyamî sa'a ew kesê hanî riyake xweşik û rind û delal û qenc rabane miletekî kê û ew mileta ser herê heyanî rêca qiyametê ecr û sewabê wê rê bi vî însanî re yazmîş dibin û ew kesekî hanî ku riyake xerab be we men senne sunneten seyyi'a binê vê derê sunne mana tu hesene jî tê û seyyi'a jî tê we men senne sunneten seyyi'a felehu wizruha we wizru men amile biha ila qiyamî sa'a î ku riyake xerab fitniyake nerindiyake di mujtemekî de biçînê di nav miletekî de biçînê kîjan însana bi wî karî bike pê wî here heyanî rêya qiyametê gune û xerabî vê rêya zî dibin. Tê fehmkirin di vê derê de sinet di zimanê erebî de bi mena terîqa ew rê şop rind dibe xerab dibe vê re dibêjin sinet. Welakin ulema ê fuqaha ê me misilmanan dibêjin السنة معنى السنة بلدكن هو كل ما ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو علماء ما أصوليين دبيجن مصطلح الأصول تشتكي نافي خو أصول أو كاسين أنا بنجه دين دانين أصول أسس دين دانين أو أنا دبيجن السنة أو تشتي هوني الباب پیغمبر دهاتي تشتي هوني پیغمبر كري û gotî û yan jî xweser ker kirî gotî ne muarede kirî ne jî muwafiqe kirî vaya vê re dibêjin. Her îzen dibêjin kullu ma warada an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem min qewl gotin fi'l kirin ew teqrîr negotî erê negotê na carna mirtah bê gotê pir xweş e rêya ke pir re xweş e pê herin. Meselen gotinê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem yek dibêje ê qewlî ye va dibê sinnê qewlî ye Pêxember dibê men kezebe aleyye muteammiden felyetebewwe meq'edehu minen nar ew innemel a'malu binniyat va gotinê Pêxember ê ku dibê ser min derewekê bike gotinê ciyakî. Di agirê cehenemê de hazir bike. Sinê qewliyê ê gotinî pir talinen vaya vê re dibê sinê qewliyê. Ew sinê fi'liyê ê hane tiştê hanî pêxember sallallahu aleyhi we sellem kirî jî tişt nehebûn pêxember sallallahu aleyhi we sellem li pêş hevalên xwe dikir. Mesela digot pêxember digot Xudû ennî menasîkekum. Di umûrê hec de pêxember li eno di Quranê de em gî zanin eno hec ferz dibû. Ruknek ji erkanê ola Îslamê hec e. Hec ferz dibû. Pêxember aleyhî selatu weselam digot Xudû ennî menasîkekum. Yanî bînê ku min çito hec kir win jî werga li bê min werin. Baya kirine yanî. Sallu kema raeytumûnî usallî. La nimî ferz bû. Bes çawa ferz bû? Em bînê mesîhan bikin, lê em bînê meselen bûziyan bikin, lê em bînê yahudiyan bikin, serî xwe bes bihizînin li ber dîwaran. Va me nizanbû, Quranê me re digot sallu, welakin ne bêle bû, lê sinê fi'lî ye ji me re bêle kir, sallallahu aleyhi we sellem, kema re'eytmûnî, weke ku min nimî kir we jî kir. Rukû, sicûd, qiyam, tekbîr, va tiştana nimî bi vî tiştî zekir. Va jî sinê fi'lî ye. A di sisiyan dawî dibê teqrîrî ye, teqrîrî ye meselen tiştekî hevalekî pêxember, sehabiyekî pêxember tiştekî li ber wî dike heger ku ne muxalîfî dîn bê pêxember xwe ker dike yan jî kêf xweş dibe vê re dibê sinê teqrîrî ye weke ku dema eshabê xwe şandine Benî Qureyda got la yuselliyena ehadukum illa fî Benî Qureyda yanî kes nimê esr meke La yuselliyena ehadukum el-asra illa fi kes nimê mekin illa li wê derê. Hinekan digo hinekan bi rê da kir û hinekan jî got na qesdê pêxember ino lazim em berî rava li wir bin. Hinekan jî got na lazim em li wir bikin. Hinekan bi rê da kir, hinekan çûn li wir kirin, elbim dûra pêxember re gotin, pêxember dengê xwe nekir, me'na to a herdiyan rast bû. Baya vê re dibêjin sinê teqrîrî ye. Taban sinê jî weke tê xuyakirin nimiya baranê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me re teşrî kir. Meselen nimê cenazan Pêxember sallallahu aleyhi kir. Çawa cenaza bişûn, çawa defin bikin. Baya gişkî Pêxember aleyhi salatu ve selam ji me re bêle kir. Baya bi şeklekî Seydayê min ê ezîz bi şeklekî kurtî min li ser sinetê mişûr kir lê lê mexabin hinek kes hene dibêjin taban dibê sinet bi me negereke yanî em naxwazin sinetê pêxember bikin em naxwazin tiştê hanî Quranê de hatî bes e îzen û dibê Quran wadih e ne bi hacetî sinet e yanî tiştê anî Quran de hatî bes em bikin û sinetê jî em dev jê berdin. Ji ber vîya wî ez dixwazim seydayê min tu ji min re bêli bikî vî warî de ka gotinê van heya çiqasî rast e ye. Xwedê ji te razî be. Ew kesî hanî ku dibêjin Quran bi tenê açix e. Em dixwazin ji wan fehm bikin hinek meselana gerek ew cewabê xwe bidin. Neno ê me bixwe ti mişkila me tune ne. Em dibêjin sunnet ew jî mesdereke ji mesadir teşrî. Bînê ku em hukmê fiqhî ji Quranê digirin, em ji sunnetê de jî digirin. Em ji icmaê digirin. Yanî ê me em di vê rê de ti mişkila me tune. Lakin ew bi me re dibêjin ino em hukmê Îslamê gişkî ji Quranê tenê digirin. Îcarê em bi wan re dibêjin ê tamam Xwedê Teala di Quranê de dibêje di Sûret Nûr de dayetê 56 de dibêje eqîmu selate ve atu zekate. Ve ati'u resûle leallekum turhemûn yanî nimê îqamet bikin, zekatê bidin û gule pêxember bikin wê Xwedê we rehm bike. Ê carê zekatê ez misilman im û carê di cîne din de Xwedê Teala dibêje ellezîne la yutûne zekate ew kesî yanî ku zekatê nadin dibêje yanî gunakî mezin dikine. Ez jî dibêjim ya Rebî ez ê zekatê xwe bidim. Ez bawermendek im, ez ditirsim, ez dixwazim zekata xwe bidim. Lê ya Rebî ez to zekata xwe bidim. Ez li cem min meselen sed kat heye, filan hezar heye, filan meselen milyar heye, filan sed milyar heye. Eceb ez çi qasî bidim? Ez hazir im de ji min re bibêjin eyyuhel Quraniyun ez çi qasî bidim? Ez sedî çi qasî bidim? Ku hûn bibêjin sedî di du nîvan bide, em ê bên we ji kur anî di du nîv, di Quranê de tune ne tehdîdê di du nîv û dûra ez di du nîvan bidim. Êva yanî milyar euro li cemê ew ji di du nîva bide. Tefasîl yanî kanî tefasîl. Însanekê meselen çel pezî xwe heye, însanekê çel 4000 pezî xwe heye. Eceb ez û wî ku em bînî hev bidin yanî wanî zulm tê de heye tune ne. Rast zekat yanî fikra kê yardimî feqîrane bes lazim e zulm li min jî tune bê. Lazim e ez jî wek heviyak hebe yanî. Erê ku perê min pir bû ez zêde bidim. Bes kanî miqyas yanî kan ser çi esasî ez vî bidim ser çi esasî vî nedim. Va ayetê ez zekat demegî nebîliye ne wadihe yanî. Carê sunnetê bîlî dike. Mesela ayeteke din Xwedê Teala dibêje di Suret el-Maide ayetê 38 de dibêje dibê wesariqu wesariqatu faqta'u aydiyahuma. Em dizanin esariqu wesariqa yê ku dizî dike. Dibê feqta'u aydiyahuma yanî emir dike dibê feqta'u aydiyahuma. Em dibêjin ya Rabbî amanna em dixwazin em dixwazin emrê te wî necî. E feqta'u aydiyahuma ya Rabbî ez vir re qut kim, na di vir re qut kim, na di vir re qut kim, na ez ez to bikim, ji min re bîlî bikin. Min tobe kiriye, min dizî kiriye, ez tobe min tobe kiriye dixwazim ji min re bîlî bikin. Her du mercê xwe çi ne? Yani wextê ku min re bêje da di vir de ez dibêm çi re di vir de bire di vir de be. Ew min re dibê di vir de ez dibêm çi re bire di vir de be bire di vir de be. Ser çi esasî? Ku esas tune ne di Quranê de tune em jî dizanin di Quranê de tune ne. E demekî wanî çi bû? Demekî wanî Quran tatîl bû. Yani Quran emrekî dike bes ji min re beyan nake ez keştûnî vî emrî wî mecî. Û dura dibê wesariqu wesariqa ew seriqê hane ku çî bî. Eceb yekî ku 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 mitek mitekî ji tiştekî bidize. Bînê ku yekî em bêjin bînî mîrake bidize, miqatra meqtûreke bidize. Erebî vaj navê xwe sariqa, vaj navê xwe sariqa. Yesruqu l-beyda ve yesruqu yani el market. Erebî gişkî navê xwe sariqa, kîjana. Û dura ya tera însanekî perakî xwe li şarê danî, li şarê danî, serrê danî û yekî hat bir. Bînê yekî ku di mal da perê xwe kirî bin qiflan e. Yani cezayê wan yek e. Yani leno xwedî ê sunne dibêjin ino tiştekê navê xwe elhirz. Elhirz yani cî ku merî tê de perê xwe vedişêre. Yekî perê xwe li şarê danîne û yekî hat bir bi dilî wî pir nêş naşewîtê bînî ku yekî perê xwe di mal de veşartiye. Mesela Xwedê Teala dibêje Xwedê Teala em emir kin em rojî bigirin siyam malûm e ji giyan re rojî bigirin. Ê rojî yanî hîro ez zî neyê bi rojî me hîro ez dixwim vedixwim ez her çî dikim. Sibeda min niyet kirî ez ke rojî bigirim. Ê sibeda ez çi bixwim ez çi nexwim ez ez çi nekim çi bikim yanî Xelk hezar sualî ji me pirs dike, dibê va tişta rojî me ra dişkînê, naşkînê, derzî, ê nizam hîcama, ê nizam çi, hezar sualî ji me pirs dike. Ê va tiştana eyyuhel Quraniyun cewab li cem heye yan tune ne? Ku dikê cewabê win in, win dibêjin neltezîmu bil Quran, feqet bil Quran, ka di Quranê de cewab heye tune ne? Mesela Xwedê Teala meselê zewacê jinan dibêje hurrimet ayetê Nîsa ayetê 23 û 24an dibê hurrimet min li we heram dikê kiriye Rabbil Alemin min li we heram kirî dî we qîzê we xûşkê we emmatukum xalatukum vana gişkiyan dibêje sebeb dirêj nekim û dura dibêje çi dura dibêje uhilla lekum ma wara zalikum yani va tiştî hanî ku Xwedê Teala zikir dikirî di vê ayetê de ji we re cayîz in hûn bizewicin pê re. Ema zêdeyî wanî li we heram e. Ê di vê ayetê de negotî wextî ku merî jinekê bixwaze û me têwê. Merî dikanê wê jî bixwaze. Tema me de hûn zanin merî kanê di jinan sê jinan bixwaze. Êca jinê di diyanê ku ez bixwazim dibe ku ez xwesî xwe bixwazim yan ez xwişkê jinê xwe bixwazim. De cewabê min medin eyyuhel Quraniyun. Xwedê Teala di Quranê de wa uhille lekum ma wara zalikum ku li cem we cayîz dike wan xwesî xwe bixwazin yan xwişkê jinê xwe bixwazin ez nizanim lakin ê me em ehl sunne zaten navê me em ehl sunne wel cemaa na wan zanin ferqê îslamê pir in û pêxember gotiye yani tefteriqu ummetî yek ji wan ehl sunne wel cemaa em in navê me ehl sunne wel cemaa wan refd dikin sunne demekî wan lestum ehl sunne wel cemaa yani cem me. Em we اعتبار dikin bînê mesela firqeke şîan, bînê firqeke elewiyan, bînê firqe îbadiye, bînê murciye, bînê xewaric, bînê eye firqa min firaq el-İslam. Yani milletê xwe ra dixwazim bibêjim ku yekî Qur'anî bihîst, zanibin ku vana firqeke bînî va firaqê din. لأنه ne أهل السنة والجماعة em أهل السنة والجماعة ne. Mamoste işte hîcarê ez dixwazim ez jî ji te fehm bikim û yanî zêde hîn tu ji me re hîn zêde fere bikî açix bikî eceb eceb di Qur'anê de di Qur'anê de dema ew dibêjin em gor Qur'anê dimeşin eceb di Qur'anê bi xwe de Ayetne hene dibêjin ino guh medine sunnetê, guh medine hedîsê pêxember. Ayetne hene dibêje ku yaxse ayetne hene dibêje na sunnet mesdar e. Hûn kanin jî hukmê fiqhî bibin bînê Qur'anê. Kerem bike ji me re açix. Belê Seyda gelekî carê te nêşe ê min ji te fehm kirî te gotina xwe nakirî ino bi şekil am Qur'an mucmel hat lê sinê wedih kir. Mutlaq hat Qur'anê qeyd kir, bêli kir sinê yanî de rastînî di vê derê de yekfî ino pêxember ji me re şand inna erselnake şahiden ve mubeşîren ve nezîra ve ekber hicê ku em pê bibin. Şahide, mubeşîre û nezîre. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ve ayeta hane ku me îcbarî dike ino kê pêxember ser me şehde bê û ji me re exbarê xweş anîn û tehdîdî jî ji me re anîn ji ezabê Xwedê Teala. Ayetê di dibêje ve îza qîle lehum tealu ila ma enzelallahu ve ila rasuli re'eytel munafiqîne yasuddune anka sududa. Dema ku dibên werin bîna ku Xwedê Teala gotî em bikin û pêxember gotî dibê we çaxê ew însanê hane minafiq dîwaran dikine guhê xwe dîwaran dikine mabênê xwe û te yanî naxwazin bibîsin. Îden baya Subhanallah mamoste bînî ku va ayeta niha da dikeve yanî bînî ku em niha bi wan re dibêjin werne Qur'anê werne sunnetê. إذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول نه بس إلى الله فأوانا نا دبي تشت پیغمبر گوتی ام من بس قرآن وإلى رسول رأيت المنافقين معناته كاسي نبن يصدون أوانا منافقين سيدا منافقين Aha, ayetê din tehdîdeke فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Yani ew kesên hane gula em amirê pêxember nakin li ba pêxember nakin bira hajê xwe hebin. Mana tu diryaka şaş xerabiyaka mezin de darine û ew sebeba jî dibe ezabekî hanî pirî giran e ku ewana li ba Xwedê Teala bibînin. Ayetne de hene Seyda bi rastînî rehma Xwedê li Îmam Ehmed be. Îmam Ehmed dibêje ez şopê Quran dîraset kir xwend dibê 33 ayet me îlzam dikin taetê Pêxember sallallahu aleyhi 33 ayet dikin. Bes em nikanin 33 ayet Îmam Ehmed bin Hanbel rehma Xwedê lê be dibêje lê em nikanin gîşkan ereb bikin بعد اما هنا كون بيجن. وما اتاكم الرسول فخذوه. اياتك صريحه. وما نهاكم عنه فانتهوا. آيات صريحة. تشتي هوني پیغمبر ورا گوتی ببن. تشتي نگوتی جی ورا گوتی حرامه اذا حرامه. دبه داره دو مثال. گوشتی کران. حاشی جماعت حاشی گوشتی کران. قرآن حرام نکرد. قرآن تنا ولكن السنة النبوية الشريفة گوشتی کران حرام کریان. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. بآيات القرآن لعلكم ترحمون آل عمران. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم بلكي خدای تعالى رحمه الوابكي وهجرهم قل خدای وپیغمبر کر. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ورسوله إذا دعاكم لما يحييكم. إذا حياته وخوشيه و ده أمر پیغمبر خدای تعالی ده. ده أمر خدای تعالی ده و ده أمر پیغمبر ده. معناته كويس ون نبن امر خدای تعالی امر پیغمبر نبن معناته حیات نه نه خرابیه. ام معیشت که وانا گیش که اسباب. سیدا و آیت امام شعراوی رحمه خدا لی قال لك سر ساكني وفش خوات الشريوفات و کسی مراجعه بكن قانون بكن يعني. وما كان لمؤمن او كسن انا باورمند. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيار. و اگر خدا تعالی حکمکی بده و پیغمبر خدا تعالی حکمکی بده ایدی خیار جمر نابینه ام بی ام بی بکن لیناکن ایدی ام نکنه. امر خدا پیغمبر تشت هنا قطعی و دلاله. تنکن تدا اجتهاد بکی. Wek we çavê Xwedê emrê xwe fermanê Xwedê Teala û fermanê pêxemberê Xwedê Teala merî lazim e pê. Ji xwe jî di riya Adem da heyanî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem enbiya gişkî sunnet Allahî gişkî rêka Xwedê ne hevdi kemil dikin yanî. Lîzalîke seydan ez dixwazim vê derê de bipirsim heger Quran ji me re dibêje ino ti mesdera de hene hel min ayet anîn ino vana hicê ne ser me senê lazim em bibin. Tayib Quran ji me re dibêje ino ti hicete din xencî Quranê hene. Ti mesadire dine teşrî na dema seyda ku dewletek destûrekî çêdike ti dinêrî qanûnê wa dewleta dibin, urfê wan dibin, qerarê mehkema berê dibin, yanî pir tişt ne ji xwe re dikine bingeh heyanî destûrekî xwe çêdikin. Lê Quranî jî me re dibê ti delîle de hene seyda. Em naxwazin dirêj bikin 5 deqan heger tu biqedînî baş dibe seydayê min. İnşallah. Wallah bînê tu dibêjî yanî va tiştekî mantiqî ye. Destûr çê dibe, dûre lejnek çê dibe, şerh destûr û tefrîat û yanî nuqat û tewdîhata çê dikin. Heqî bîlî ye seyda. Niha ew yana dibêjin em feqet ma beyne defetey el Quran. Ma bînê el Fatiha û ma bînê el-Nas. طيب وقتی ku وقتی ku di Qur'anê de Qur'anê de dibêje ku na tiştekî din heye min gotiye lakin ne de di Qur'anê de wê çiqe wê ew bêne çi ye tiştek heye di Qur'anê ayetek heye di Qur'anê îsbat dike in wehî heye ne xence va tiştê ku ya zîkirî di Qur'anê de heye ayet yan tune wehya din xencî Qur'anê hene tu wehya din. بالضبط مثلا آیتک هەیە گشتی dizanin tê da Xwedê Teala dibêje di suret el-Beqera ayetê 143 da tê da Xwedê Teala dibêje ma wa ma cealna el-qiblete allati kunt aleyha ew qibleta hana ku tu berê li ser bû ya Muhammed yanî me ew nekir ji te re me ew ji li te ferz nekir illa em sebeb ku em zanibin men yettebi'u rasule mimmen yenqelibu ala aqibe em binî ku kî li pê pêxember dare kî li pê nare dîmegî weke imtîhanekê bê ji milet re ka binê gulê dikin lê gulê nakin. Erê welakin em jê fehm dikin ino qibleteke din jî hebû berê qibletek hebû li ser bûn û hîcarê emrek hat got wê qiblê biterkînin herin Qiblake din, qulbake din. Ê kanî ew qulba kîjan e? Were em ji wan pirs kin. Em ji yekî va cemaet el Qur'aniyîn. Navê xwe kirine Qur'aniyîn el heqîqa ew yana e'da el Qur'an. Leno şop şop yani gav bi gav hetanî bigin derecekê ku Qur'anê gişkî nesif bikin. Lakin lakin bîna ku bîna ku ulema el hadîs gotî yequmu leha el cehabize. İnşallah wê kesî ku zanibin wan di heddê wan de bisekinin. Û ji berê de Di heddê wan de kesî ew sekinandin. Wa ma cealna el-qiblete elletî kunte aleyha Kîjan qibleta berê li ser bû misilmanan? Pêxember. Ka di kîjan ayetê di Quranê de heye ku herin li vê nimê bikin li alî vê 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 qulbê. Em ehl sunne wel cemaa em dizanin ino bergiyan wexta ku nimê dikirin li halî li Quds dinêrin nimê dikirin. Em vî tiştî zanin. Lakin va me ji hedîsê anî. Niha wan eyyuhel Qur'aniyûn wan dibêjin tiştekî dervayî Qur'anê em qebûl nakin aslan. Aslan em qebûl nakin. Gişkî çîrok in wan dibên çîrok in nizam ştonî wanî ji xwe dibêjin. Ê ne Qur'an dibêje dibê me me berê me emrek li we kir. Ê kanî ew emra di Qur'anê de heye lê tune. Wextî ku hûn bibêjin di Qur'anê de heye em ê bên wan derewan dikin. Wextî ku hûn bêjin na di Qur'anê de tune ne em ê bê tiştekî din daye min. Tamam qediye çîroka me qediye. Dîmegî wehyekî din heye xaric el Quran. Win jî dibêjin feqet ma daxil el Quran. Tayib. Xwedê Teala di Quranê de dibêje dibê uhille lekum leylete siyami rafethu ila nisaikum. Yani wextê ku hûn rojî digirin bi şev ji we re cayîz e hûn rafethu ila nisaikum. Rafeth bikin tev jinê xwe. Rafeth kelîmake erebî ye mana xwe muqeddimat el cima. Yani wextê merî qapî li xwe digire ew jinê xwe di hindir tenê de dimîne. حبه يعني لكن الرفث تدا يعني بر معناها هنا ممكن راموسانه حطاني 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 لكن دفرد القرآن ده بيجي أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم معناه خبر لو حرام كم يعني بر لو حرام أحل لكم ليلة حرام بي يعني لأنه لأنه القرآن دبي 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 آه دبي علم الله انكم كنتم تختانون انفسكم فتاب عليكم يعني خده دزانه و هنا كون مخالفه كر و بخوان نکن بون چون جنان. Ê el-ane yanî dibêje ana min li we re helal kir. Karê di kîjan ayetê di Quranê de Xwedê Teala gotî li we heram bê er-refesu ila nîsa. Heram e belê. Tune ne rast. Ê mana xwe mana xwe wehyekî din heye xince Quranê. Em wanê dibêjin ehl-i sunne wel cemaa lakin win me re bêjin. Û dora thaniyen er-refesu. Hûn dikanin ji me re bêjin er-refesu çi ye? Ê me li cem me bîlî ye. Er-refes huwa mutlaq huwa el-cima. Lakin hûn dikanin bêjin er-refes vaye ne vaye. Wextê ku me re bêjin vaye ne vaye em ê bîn ala ey esas. Wa ser çi esasî we got vaye ne vaye. İşte em dibêjin Xwedê Teala pêxember şandî sebe ku ji me re beyin bike. Tiştan ji hev bimeyîzîne. Ê wanî hat di Qur'anê de Xwedê Teala got uhille lekum leylete siyamê rafesu ila nisaikum. Bes wanî tenê got lê karê pêxember çi ye? Karê xwe beyan bike ji misilmana re. A din ez vê jî bibêjim. Ez vê jî bibêjim û me dirêj kir. Biram naxwazin dirêj bibe. Tamam vê tenê ez vê tenê bibêjim. Dibêje Xwedê Teala fi suretil Cuma dibê ya eyyuhellezîne amenu îza nudiya îza nudiya lis-salati min yewmil cum'ati fes'au ila zikrillah. Ne. Yanî eger ku ku ban kirin ku hate ban kirin ji nimê re nimê înî re her necamî. Belê. Teyib. Ew nîdaê yewmil cuma ew nîda yanî ban kirin hele werin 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 nimê înî bikin. Ew ya eceb êrvî xînin Eceb li ke li li ceresê xînin bînê mesîhiyan eceb em millet bişînin şara de bisekin bê millet werin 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 eceb rengê xwe çi ye? Ji me re bibêjin. Li eno lazim e em zanibin. Çira li eno Xwedê Teala dibêje ku hate bankirin ku hûn îlam bûn li we bû ferz werne camî. Ne? Ja em jî dixwazin va fa îlama çi ye sebe ku em herne camî? Em dixwazin zanibin îlamê. Ne en wela em ditfelsef na. Em dixwazin ferzê xwe win necî. Îlam çi ye? Eger ku hûn ji me re bibêjin vaye ne vaye ne vaye em ê bare bêjin ka we ji kur delîlê we çi ye ku vaye ne vaye ne vaye. Eger ku hûn bêjin huwel ezan Allahu ekber Allahu ekber em bêjin kanî ka delîlê delîlê we ji kur hat. Ezan em dizanin ehl sunne wel cemaa eno ji hedîsê ye û me qebûl kiriye. Lakin win bi çi delîlî win dike bibêjin em azanê îtîmad dikin. Hinek hene seyda hinek hene bînê xwe zekî dikin. Dibên vaya yanî ştonî yanî ino xelkê ji hevdi neqil kiriye. Vaya ken ne vaya. Sunne gişkî hate neqilkirin hetanî ku tedwîn bû di kitaban de. Gişkî wanî ye. Mana xwe wextî ku dibêjin hate neqilkirin millet neqil kî tema mana xwe vaya ne di hindirî Quranê de hûn vegeriyane sunne. Wallahi موضوع gelekî gelekî muhim e û pir delîl hene bes welakin wext cida hücûme me ra dike merî nikane şora xwe tem bike. Xwedê Teala bereketê di vî tiştî ku me gotî bereketê têke û Xwedê Teala ew kesî şaş Ji riya şaş vegerînê. Lakin wesetiya me ji miletê me re ku we dîn yekî Quranî şorê dike vay hanê dibê Quran tenê û bêne defeteyê Quran zanibin ku wextê ku wan gudarî dikin bînî ku yekî şîeyê gudarî dikin bînî ku yekî elewî gudarî dikin bînî yekî îbadî yekî xaricî yekî nizam 92 93 firqa tune ne ew jî ew jî firqa kedinin îşî me bi wan tune ne em ehl sunne wel cemaa Seyda Seyda te dest pê te xweş dest pê kir bi xweşî te dawî wîne. Xwedê ji te re Seydayê min ez gelekî spas dikim. Bi rastînî mala te ava be înşallah ku heger Xwedê Teala derfet û emir bi me de em ê va ew ê guftugo weke dibên bi hevdir re înşallah berdewam bikin û ayeta Quranê El yewme ekmeltu lekum dînekum va ayeta sarîhe wadihe wa etmemtu aleykum ni'metî wa radeytu lekum l-îslame dîne Taban va ayeta wadihe eno sinetê pêxember in û wîna gotî dîn ji Qur'anê de û sinetê pêxember ilmen ulemayê misilman in berê pê vê meseleyê ketine hedîseke sehîh tune ne ku yuxalif el-Qur'an ebeden ê sehîh tune ne yuxalif el-Qur'an mutlaq xaseten fi umur el-eqîde ebeden yani tune ne taqarî فلذلك ez dinêrim va da'wa nesfun li dîn بصراحة yani فخذ تعالى em jî em jî hema heyla hedîsî qebûl nakin em jî dibên lazim illa qewîm bê sehîh bê. طبعا حديث درجات حديث هنا درجات الرواة هنا كيوني باجي يتميز به الدين الإسلامي فقط بصراحة فمصطلح الحديث جرح والتعديل تدرى تنانا يعني. قال لك قال لك سباس سيدا يا بن خدا درجة عمر ان شاء الله. اما بهبر برسني من قال لك استفاده جوادي. و. Mijareke gelekî girîng e lazim e merî ser bisekine. Ku eger ti gotinê te tune bin, ti emrî te tune be seydan, em xêtir ji hev bixwazin heya careke din. Nav xêr û xweşî de bimînî. Te û temaşevanê me. Ser çavan hûn jî emanetê Xwedê bin seydan. Selam aleykum. Aleykum selam. Esselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuh.